Mayap a yabak pu kekongan a makiramdam karing radyu at manalbe king kekatamung Facebook live streaming. Pagmasusyan taya ngeni ing banal a misa para king katlung aldo ning novena, parangal king Virgen de los Remedios, para king ka-66 a banuang anibersaryo ning koronasyon kanonika. Antimurin, pagmasusyan taya kaniting aldo ing World Day of Prayer for the Care of Creation. Pakiabe tala naman karing panalangin tamu kaniting banal a misa, ing kapasalamatan at ring kapagnasan ning radyu ning kekatamung arkidiosesis, kambe da ring talapagobra, ring talapakiramdam, at ring mamie kasaupan, anting pamagsadya para king kapitung banuang anibersaryo ning radyu ning kekatamung arkidiosesis, DWBL 91.9 Bright FM, king daratang a Septyembre a 7. Ing kekatamung kapagmasusyan ning banal a Eukaristia, panimunan neng Reverend Father Conrad S. Flores, Director ning Junior High School Department ning Mother of Good Counsel Seminary, at Chairman ning Social Media Apostolate ning Arkidiosesis ning San Fernando, Pampanga. Abe-abe tayang ikanta ngeni ing dalit a pamuklat. O Birhen, sitsat king linis, leguan mu alang kaparis, igagale ra kang pili detang maldang serafines. O Virgen Madre milagrosa, king paraiso airostas ka, king Trinidad aisampaga ka, Virgen kang makaligaya. Upaya mu alang kupas, karing banua at king labuan, migagalgal a paglapuas detang suki nang Satanas. O Virgen Madre milagrosa, king paraiso airostas ka, king Trinidad aisampaga ka, Virgen kang makaligaya, Virgen kang makaligaya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Dios ning kapanayan a mangatmu kekatamu, king sablang tula ampon kapayapan, king kasalpantayanan, king kapamilatan ning upaya ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kasalanan tamu, ba tang karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Ginu, ikang mitmu king katutuan ampon grasya, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, ikang meging kalulu ban mibandi kami. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang dinatang ban gawan mu kaming banal a kapulungan mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, Idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipagkalub mu karing kekeng alipan ing e pasabing tula ning masanting a pamisip at pamikakatawan. King kapamilatan ding panalangin ning Nuan a Birhen Maria, mabiasa ke sanang marap karing kasalukuyan a kalungkutan, ban miras kami king tulang alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam ta pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. E na sukat pipirayatnan ning ninuman ing sarili na, nung atin kekayung mimisip king biasa ya agpang king paglalawe na king yatung iti, sukat yang magpakamangmang ba yang maging tune biasa. Uling ing kabiasnan na ning yatung iti, kamangmangan mu king arapan na ning Dios. Uling sasabian na ning kasulatan, darakpan na la ning Dios ding biasa king sarili rang kayalistuan. At ing aliwang kasulatan, sasabian na, balu na ning Ginu king alang kabaldugan ing pamisip da ring biasa. Inya e na sukat ipagmaragul ning ninuman ing arapat na ning tau. Uling ing sablang bage kekayu ngan, i Pablo, i Apolos, at i Pedro, iting yatu, ing bie at ing kamatayan, ing kasalukuyan at ing daratang a panaun, iting sabla kekayu ngan. At ikayu kang Kristo kayu, at i Kristo naman king Dios ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu bandi ne ing yatu, at ing sablang atyu king yatu. Ing Ginu bandi ne ing yatu, at ing sablang atyu king yatu. Ing sabla bandi na ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing meto sikluban, at ding sablang keti manuknangan. Ya ing kaniti menatagan, king libutad ning danuman, pekatigit ne talakad, libutad ning dayat malat. Ing Ginu bandi ne ing yatu at ing sablang atyu king yatu. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub kilub ning banal nang templo? Ya itang makimalinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban kenuman. Ing Ginu bandi ne ing yatu at ing sablang atyu king yatu. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan la ugali ring taung magdulap king Ginu, ding lalapit king Dios nang Jacob. Ing Ginu bandi ne ing yatu at ing sablang atyu king yatu. Parangalan taya ing mayap a balita. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa ibat king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Makatalakad ya kanitang misan i Jesus king pampang ning dagat-dagatan ning Genesaret, at ding tau panikwanan dang milapit keya, ban makiramdam king amanu ning Dios. Ikit nong makasadsad king pampang ding aduang bangka. Sidsad do reti ring manasan, ban linisan do ring karelang lambat. Sinake ya i Jesus king metung kareting bangka, itang kang Simon. At inawad na kang Simon king ilaut neng bagya king pampang. Linukluk ya i Jesus king bangka at tiru na la ring dakal a tau. Kayari nang migsalita, sinabi na kang Simon, "Ilaut me pang bagya ing bangka king malalam at ibaldug yu ring kekayung lambat, ba kong makarakap asan." "Maestro," nganang mekibat Simon, "kebukas na keng babaldug lambat, dapot e ke mekarakap nanuman. Makanyan man, nung ita yang utus mu, ibaldug ku la ring lambat." Bildug da la ring lambat. Misna la karakal ding arakap dang asan, at alus masira la ring karelang lambat. Inya sininyalan da la ring kayabe ra karing aliwang bangka, ban lumapit la at sumaup karela. Linapit la at seke da la ring asan karing adua rang bangka. Halus mitityab la ring bangka king pangatmu ra. Inyang ikit nang Simon iting mepalyari, siniklaud ya arapan nang Jesus at ngana, "Dumayu ka kanaku, Ginu, uling tau kung palpikasala." I Simon at ding kayabe na mengapamulala la king keraklan da ring asan a karelang arakap. Makanyan la namang mengapamulala ri Santiago at Juan, a anak nang Zebedeo, at kayabe nang Simon. Nganang Jesus kang Simon, "E ka tatakut, manibat ngeni maging manliligo ka karing tau." Ginuyud da la king mamala ring bangka ra, likwan ding sabla-sabla, at tinuki la kang Jesus. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak pu, Among. Lalung-lalu na karing kekatamung talapakiramdam king kekatang radio station at makanyan mu naman deng keng online Facebook, keng streaming tamu. Halos ita ngan pu, lalung-lalu na reng susuyu king pisamban, mayayaus tang disipulu ning Ginu, talatuki ning Ginu. Dapot, makananu mu pin kayang asabi na kalupa da ring alagad ning Ginu, kalupa da ring apostol na, itamu, makananu tang asabing apostol na kata naman ning Ginu? Makananu tamung asabing itamu man alagad na katamu ning Apung Ginu? Well, memie ya pung checklist ing kekatamung ebanghelyo ngeni. Nung makananu ing metung a talasuyu ning Ginu, masasabi yang alagad na. Mumuna, anyang atyu ya king dagat-dagatan ning Genesaret ing Ginu tang Jesucristo, nganang San Lucas kekatamu, reng tau buri deng puntalan, buri deng lapitan. Bakit? Bisa lang makiramdam king amanu ning Dios. Bisa lang makiramdam king amanu ning Dios. O iting mumunang pwede tang akit at asabing alagad na katamu ning Ginu, nung bisa tang makiramdam king amanu na. At sigurado naman pu, ing balang metung at metung kekatamung talasalpantaya, bisa yang makiramdam king amanu ning Ginu. E ta ne pu kailangan kutnan ta nung makiramdam ka o ali. Siguradung makiramdam ka. Nya ita, atin ya pung kasunod, kadua. E ka kabud makiramdam. Nanu pung gewa na ning Ginu? Anyang ikit neng makasadsad ing bangka, sinake ya ketang bangka nang Simon. At ngana kang Simon, "Simon, ilaut me ing bagya king pampang." At karin ya pu linukluk at megumpisang tinuru king amanu ning Ginu. Gewa nang Simon, nilaut ne ing bagya. At kayari nang tinuru ning Ginu, nang sinabi na pa kang Simon, "Simon, ilaut me pang bagya kenta keng bandang ilalam, at ibaldug yu ring lambat yu." At ngana pung Simon, "Maestro, kabukas na ke rugung babaldug lambat. Ala ke pu rugung ikwa. Pero nung ya ing utus yu, mamintu ku, yatsa ke, ibaldug mi ya ing lambat." Kapatad, e ka kabud makiramdam king amanu ning Ginu. Dapat makasadya ka namang mamintu. Ala yang kwenta ing pamakiramdam mu. Agyang rugung manibatan yang anak ka, anggang ngening metua ka, makiramdam ka, mamasa ka king amanu ning Ginu. Nung e mu naman pamintuan, nung e mu naman babiayan, ala mu naman. Katlu, anyang bildug na no ning Simon ing lambat, anyang ume na nong abitan at isaka, ba, e na no rugu ayabit-abit uling kerakal da ring asan. Nang gewa nang Simon, detang melakwan a kayabe na king pampang, inaus na la at pepasaup ya karela. Katlu, na nung nukarin pwede tang asabing alagad na kata ning Ginu, nung itamu, e tamu sasarilinan ing obra ning Dios. Nune manabe tamu. Kasi neng minsan, atin pung lider a makanyan, yang pigsabian nang amung, o ya naman mapamintu ya, yang aning sinali, yang migsadya, yang megobra, kaya ngan. E no man mu inabe ring kayabe na king parokya o king kapilya. Nandin pin migmisa ku, amung tutu pu yan, ngana. Ot parati nang yaku, yaku nang yaku. Pero e ku naman sasarilinan, ngana, sana, ngana, potang ausan ku la, sana abayan da ku naman. Sana ing mensahe mu, amung, miras mu naman karela. Aliwa naman tang sasarilinan ku mu, nune ila man, agyang ausan ku la, e la bisang makiabe. Ing tune alagad ning Ginu, biasa ya namang manabe, biasa ya namang makiabe. Uling e tamu pu asarilinan ing obra a likwan ning Ginu. Kailangan taya ing metung at metung. Anyang sinopan da ne ring alagad o reng aliwa pang manasan i Pedro, anyang sidsad da ne re king pampang ding karelang bangka, megasdan la, mengapamulala la king karelang asaksian. Nanu pung gewa nang Pedro? Siniklaud ya arapan ning Ginu. At ngana, "Tumayu ka kanaku, Ginu, uling tau kung palpikasala." Ing tune alagad ning Ginu, kuntori ya milalapit king Ginu, mas akikilala ne ing tune nang pangatau. Mas ikit neng masalang Pedro ing pangatau na anting palpikasala, anyang milapit ya king Ginu. O teo mu pu lawen, deng kapatad tamung e sisimba, e mangadi, pota pung atin lang agawang kasalanan, neng minsan, ala man karela, e la man makukonsensya, e la man mababagabag. Pero, potang ika, megumpisa na kang sinuyu king pisamban, agyang malati yang kasalanan neng minsan, "Ay, mekagawa kung mali. Ay, makukonsensya ku. Ay, atin ku atang agawang e ustu." Bakit? Uling potang milalapit na ka king Apung Ginu, agyu na kang apapagbayu. Ini pu akwentu ke, ining karanasan king metung parokya, atin pung metung EMDC or mag-apply ya pang EMDC king parokya da. O neng abalitan da pin pu rening karelang kaparokya, lalung-lalu na rening pastoral. Pintalan deng pari, "Among, e ye pu tatanggapan ini pung mag-apply kekayu." Kitna nga no ning pari, "Ay, bakit?" ngana, "Nanung problema?" "Ay, Among, ini pung kabalitan ya pu king baryu tamu ini. Babaero ya, senggero ya. Ay, nanu ngan ing bisyu? king bie na. Sabian yu pu ing kasalanan, siguradung gewa na. Nung pung tanggapan ye yan, Among, nanu nang sabian da reng kekatamung parishioners? Kaybat mamie ya pang komunyon? Ngana ning pari, "Kapatad, balu yu inyang bayu kung datang king parokya, e da ko ngan kilala. Pero ditak-ditak, tunggal-tunggal ikayu, lalapit ko kanaku at sasabian yung bisa ko pang isundu ing kekayung pamanyuyu king parokya tamu. At ikayu, tinggap da ko ngan. And along the way, kabang akiutus da kayu, apagobra da kayu, ditak-ditak akikilala da kayu. Uling ikayu mismu, potang miluluklukan tamu, mipapagistorya, mipapagkwentu, ikayu mismu, bubuklat ing sarili yu. E wari ika, sister, nga mu, anyang ala ka pisamban, kayari mung megobra king bale, o ita, atyu na ka king kasiping mung bale man, mangogo na ka. Magmadyung, magtongits, magkwau, susugal na ka, angga na kang kabukas. Ika, brother, anyang e ka pa EMDC, e wari, ninu-ninung pakiabayan mung babai, bukud pa king asawa mu. Pero lawen yu, ngening linub na ko pisamban, imbis na susugal ka, atyu ka pisamban, sasaup nanu man ing kailangan. Ika man, brother, likwan mu ing e gana-ganang makanyan, meging faithful ka, tapat ka king asawa mu, at ngeni, nanu man ing kailangan larinan king pisamban, parati kang atyu. Bakit? Agpang na rin kekayu, anyang alapitan yu ne ing Ginu at sinuyu kayu, apagbayu na kayu. E kaya masanting na ining kekatang kapatad a sabian yung makasalanan, tanggapan taya, mekad kalupa yu, apagbayu ne ning Apung Ginu. Katataulian, ikit tamu naman ngana ning Ginu kareng Simon ampo reng aliwang manasan, e ka tatakut, manibat ngeni maging magliligo ka kareng tau. Ginuyu do reng bangka da, pati reng karelang lambat. Ing isipan ku pin, pamisali da no reng asan, pamie da la, or kaya nanu mang gawan da, iuli da la bale. Pero nanang San Lucas, likwan da ing e gana-gana at tinuki la king Ginu. Iya ing pake da, nya pin atyu la karin, pero ngening atyu na arapan da, likwan da ing e gana-gana at tinuki la king Ginu. Neng minsan pu, potang ausan da katamung sumuyu king Apung Ginu, at na katamu karakal excuses. Ay, busy ku pa king obra ku. Ay, tuturu ku pa king eskwela. Ay, dakal ku pa gagawan king pamilya mi. Ay, king business. Ay, siguro potang mag-retire na ku, pwede na kung mamasa, pwede na kung mag-choir, pwede na kung mag-pastoral. O neng minsan pu, potang ka-retire da, ma-stroke la. O Ginu ku, makananu ku mamasa nung baligtad ne, o minurung ne ing dila mu. Makananu ka pang magpastoral nung e ka man masyadung milalakad. See? Kapatad, nung tune na kang disipulu ning Ginu, agyu mung lakwan ing e gana-gana para kaya. Kapatad, karening pamaglarawan a binanggit ku, mayayakit. Mayayakit ing Indung Birhen, atyu la ngan kaya. Nung ating modelo king pamakiramdam, ing Birhen Maria. Mekiramdam ya king mensahe ning Anghel Gabriel, na ya maging indu ne ning kekatang Talapangabus. Mantun kang modelo king pamamintu ing Birhen Maria. Malyari sa kanaku anting ikas mung amanu. E na pa anting dian ing e gana-gana. Pero memintu ya king balak ning Ginu. At ali ya mu ing grasya kaya. Balu tamu pintalan ne i Elizabeth, dinake ne ne king grasya. Uling e na balamu agyung tanggapan ing e gana-ganang grasya, dinake na. At aliwa mu kang Elizabeth, nune itamu ngan, dinake na kata king grasyang iti. Menabe ya. At balu tamu pu, mibait yang alang bakas kasalanan, dapot biasa ya, migpakumbaba ya, kapakumbaban, kalupa nang Pedro, siniklaud at biasang siklaud, arapan ing kapakumbaban king Indung Birhen Maria. At yan mu naman ing kayang commitment. Manibat yan yang tinangu ya king mensahe ning Anghel Gabriel, angga na king katataulian, e ya tiniplad, e ya sinuku, likwan ing e gana-gana para king Apung Ginu. Sana itamu ngan, itamu ngan meyaus disipulu ning Dios, o yan ing mayap tang pakiapusan, ing Birhen Maria. Makiramdam, mamintu, manabe, biasang magpakumbaba, at sana agyu tang lakwan ing e gana-gana para tuki king Dios. Amen. Ginung Jesus, ing kapanisian o kapansin-pansin dili king Birhen, iya ing keyang kasalpantayanan. Uling meniwala ya, tegulaling nang lubus ing keyang sarili keka, king pamisip amanu at dapat, at ngatang manalangin, Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Ing tinggap ming kasalpantayanan king binyag, alus e meragul. Idake mu ke sana king matatag nang kasalpantayanan ning banal a Indu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Bina ming pagmumulalan ing kasalpantayanan nang Maria, inya ausan mi yang Indu mi mu naman. Ipagkalub mu sa kekami ing lugud a mitagulaling king kekaming sarili keka, antimo ing depatan na. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Ginu, ibie mu sana kekami ing tetagan tuki karing bakas nang Indu mu, at ing tiwala karing kekeng mamuntukan espiritual. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Ginu, ibie mu kekami, antimo nung makananu mung binye kang Maria at karing minunang Kristiano, ing katapatan king pamakirake king metung a tinape at metung a kalis. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Tanggapan na sana ning Dios ring kayadwanan tamu, lalung-lalu na ring kapagnasan tamu ban miligtas kaniting COVID-19. Kapaldanan karing miyapektuan kaniti, antimu rin para king kapaldanan ding kapatad tamung masakit, lalu na ring makatuki, Ermina Nunag, Marie Emil de la Cruz, Arlene Gomez, Alicia Gomez, at Budong Alonzo. Ring kapagnasan da ring sablang makayantabe kaniting kaorasan. Ring kapagnasan a para la da ring kekatamung talapakiramdam king radyu at talapanalbe king Facebook Live. Karing miyayaliwang kaprograma ning kekatamung radyu. Ing kapasalamatan antimu rin ring makapasubali nang kapagnasan ning radyu ning kekatamung arkidiosesis, king pamagsadya tamu king kapitung anibersaryu ning radyu. Para king balang metung kekatamu, ban maging talapanyese na katamu ning lelangan na ning Dios. Para king makapasubaling kapagnasan nang Andre Garcia, at para king kapasalamatan da ring makatuki, Mary Lou at Thea Enriquez, Winnie at Nancy Arceo, Jong at Arlene Gomez, Peter at Both Buskov, Biarque Gomez. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, lalu na ring meyangu bie pauli ning COVID-19, antimu rin ing meyangu bie Reverend Father Herwin T. Bulaon. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. O Ginu, ing Birhen Maria, binye na ing kayang sarili, At ing sabla atyu keya ban asaywan na ka king alang ampat a katapatan. Ipagkalub mu ing grasyang maniwala ke keka antimo ing depatan na, ban apagsilbian da ka at ding para ming tau, antimo ing gewa na keka ning bie na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dalit tamu pu para king pamagsadya karing ain. Panginoon, turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat, na walang hinihintay mula sa'yo, na makibakang di inaalintana, mga hirap na dinaranas sa tuwing ay magsumikap na hindi humahanap ng kapalit na kaginhawaan, na di naghihintay kundi ang aking mabatid na ang loob mo'y siyang sinusundan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, beit ne ning Birhen Maria ing kabubugtungan mung Anak. Tegulaling na ing keyang katapatan king metung a makapagmulalang paralan. Kabang daraun mi la keka reting ain ning sakripisyu, mikabus ke sana karing sabla ming kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kabang parangalan mi ya ing Nuan a Birhen Maria. Mapalad yang dili karing sablang babai ing mal a Birhen a kekang piniling maging indu ning bugtung mung Anak. King kayupayan ning Espiritu Santo, ing Birhen Maria meging tune neng indu ning kekang Anak, a beit na antimong sala ning meto yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe lang tuknang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ing banua, mipnu ing yatu, king kekang ligaya. O Ika pin ing banal, o Ibpa, iking sibul ning sablang kabanalan. Uli na nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimong titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan, at kanan ye. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag ta ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo, mete ka, Kristo, sinubli kang mebie, Kristo, datang ka pasibayu king kawakasan ning panaun. Kristo, mete ka, Kristo, sinubli kang mebie, Kristo, datang ka pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang i Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, i Pasiano ing Obispo Emerito mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang meyaun a bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan apostol, kambe nang San Fernando, San Gabriel Arkanghel, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekabanding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan ampon lugud king Ibpa, kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitiwawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampon ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios, Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisan metung mayagpang king kaburian mu. Ikang mababie ampon mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang taya ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang mapagal ampon kababayatnan na, at dinan da kayung kapaynawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Bapu reta, Indu na ning pakalulu, bapu reta, bie yumu panaligan di, bapu reta, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, pangisnawan mi, daralungan mi, mangatatangis kening karena ning lua. Na muna wari, o kekaming patulunan, balikdan mu kami, matang mapamakalulu, bapu reyna, ganakan mu kami, potang matinake king sepulan ning bie mi. Ipakit me i Jesus, ipakit kekami ing bungang kanua na ning sepupunan mu. O mapamakalulu, o malulu, o mayumung Birhen Maria. Para karing makiramdam karing radyu at manalbe king Facebook Live, a e makatanggap komunyon king pisikal a paralan, abayan da kayu ngeni king pamangadi kaniting dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Abe-abe tayang pangadyan ngeni ing Memorare king Indu ning Kapaldanan. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus, iligtas mu ke't ikabus king sablang sakit at salut. Ibie mu ing kekang lunus, ipanalangin mu kami king Dios. Pigaganakan mu sana, o malugud a Virgen Maria, king kapilan man e pa meramdam king atin katau mu man karing e pebilang a mignasa king kekang pakalulu. Manyawad king kekang kasaupan at menigapu king malmung pamanampun, a sikwil mung e mu mo sana lingapan. Aku king pamagnasa ku king anti keting kapanaligan, dururup ku keka, o Indung Virgen ding Virgen, at bista man ani kung daramag ning bayat ding kasalanan ku, magsakab ku mu rin king malmung bitis. O Indu nang Jesus, e mu sana isasakwil ining pakalulung kayadwanan ku, nune bagkus tingiran mu sanang panayunan at damutan mu sana mangaapianan. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ngening tinggap mi ya ing sakramentong ibat banua, aduan mi ing kekang pakalulu, parati ke sanang magsaya king pamagmasusi king ligaya ning Birhen Maria. Atukyan mi la sana ring keyang bakas, at masolong miyagum king misteryo ning kekeng kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Ituku yu la ring buntuk yu at manyawad pu king bendisyun ning Dios. Ing Ibpa ring pakalulu, king kapamilatan ning lugud a pepakamal king ima na ning anak na, bendisyunan na kayu king kabusalan ning kaisipan ampon katawan. Amen. I Jesucristo, ing nuan a bunga ning sepupunan nang Maria, igani na kayu karing birtud at gawa na kayung lalung kalugud-lugud kaya. Amen. Ing Banal a Espiritu, a king upaya na lilungan ning Nuan a Birhen, pagkalaman na kayung tula ampon kapayapan, ban makapibie-bie kayu antimong metung mu king kaisipan ampon pusu king familia ning banal a kapulungan. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu king kapayapan, ban luguran ampon suyuan ye ing Ginu. Salamat king Dios. Kekang delawan, o Birhen a maslag, ing anggang memalen pigdala mung lamak, metung